Luar biasa di milad ke-11. 11 tahun. Bolis Ya. dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Inilah Penghargaan. Penghargaan. Tulisannya apa? Nah, aduh, sampai menyong saya. Yang pertama yaitu penghargaan Dirgahayu 11. Oh, Ya. ucapan. Ucapan. Ucapan Dirgahayu yang ke-11 tahun kepada Sanggar Jalan Taman Betawi Muda. Ya. Ya, ini ya. Piagam penghargaan. Sebagai pelestari budaya Betawi. Oh iya. Boleh lupa kain dan baju, janganlah lupa seni budaya. Boleh lupa kain dan baju, janganlah lupa seni budaya. Nya. Ya, saya mau nyingkap ini busuk. Pokoknya saya nyanyi nggak panjang lebar karena panjang-panjang kesianan ibu-ibu. Ya, kalau lebar, bapak-bapak. Bujur. Lu orang mah kalau gua kasih umpan timpalin dong. Ya, Nah, saya dikatain mulu. Sepatu hansip. Orang mah kagak ditimpalin yo. Saya Ini apaan sih? Siapa yang lagi nabun sih, Dara? Buset. Ini asap milenial. Ini? Iya. Milenial apa ya, duit? Itu ada yang mute dari bawah. Milenial duit. Anu apa ya gituan. Itu yang milenial satu anu lagi juta segala Itu. miliar. Tahu, lu tahu, lu tahu lama dia nangkepnya. Ah, gebuk penjara. Bang, bang.